Арюун долгито алтан далай, колхозно ажалта манай таряан, хүхэ сэнхир огторгой доро, хүрьһэтэ алтан дэлхэй дээрэ наранай гэрэлдэ халюуран шарлажа, һэбшээ жабарта шэрбэгэнэн найгажа, алтан далай мүнгэн долгёор ара газарһаа долгилон байна. Баргажанай аймагай Баянгол нютагта «Герои куйтунов» гэһэн һурагшадай эрдэмэй-практическа конференци үнгэргэгдэбэ. Баргажанай, Хурамхаанай аймагуудай болон Улаан-Үдэ хотын һургуулинуудһаа 60-аад һурагшад эндэ хабаадаба. Үхибүүд тосхонойнгоо түүхэ шудалаа, нютагайхидһаа ехэ мэдээсэл суглуулжа, Баргажанай голой таряашад, Социалист Ажалай Геройнууд, механизаторнууд, агрономическа албан ба орооһо таряа үйлэдбэрилгэдэ ойлгууламжын хүдэлмэриин үүргэ тухай хөөрэбэ. Какое значение? Значение в первую очередь для нашего подрастающего поколения, так как дети сегодня присутствуют, начиная с 7 лет и старше, для того, чтобы они знали историю своего района, для того, чтобы они озвучили, рассказали о своих дедушках, о своих бабушках, какой вклад они сделали в развитие в целом сельского хозяйства, потому что это играет очень важную роль. Когда мы знаем свою историю, мы знаем, у нас есть фундамент для того, чтобы двигаться дальше, двигаться вперёд. Мой дедушка Ахмадулин Сунгат Ахмадулович также являлся механизатором Республики Бурятия, заслуженным механизатором Республики Бурятия, внёс большой вклад в развитие сельского хозяйства Баргузинского района и является учителем Дармаева Бубея. Хуралдаанай хүндэтэ айлшан Валерий Яковлевич Махов байгаа. Тэрэнэй нэрэ аймагай түүхэтэй таһаршагүй холбоотой. КПСС-эй райкомой секретаряар ажаллаһан. Баргажанай аймагай гүйсэдхэхы хороониие хүтэлбэрилһэн. Энэ хүнэй ажаябуулга олоной ажабайдалда горитой мүр сараа үлээһэн гээшэ. Гармаев Николай Бадуевич суута Бубэнэй Хуригановичай үеэлэ. Хэдэн үеын хүүгэдые һургаһан, хүмүүжүүлһэн багшын ажалай ветеран Ирина Гомбоевна Пасхадиева. Баянгол һууринай ажаһуугшадай элүүрые хамгаалгын хэрэгтэ 40-өөд гаран жэл зорюулһан Буряадай АССР-эй элүүрые хамгаалгын габьяата хүдэлмэрилэгшэ Дэнсэма Черепцынгеевна. Аймагай хүдөө ажахыда нилээд ехэ хубитаяа оруулһан хүндэтэй агрономой наһанай нүхэр. Тус хуралдаан үнгэргэхэ тухай үүсхэл гаргаһан, эмхидхэһэн хүн гэбэл, түүхэ ба хизаар ороно шэнжэлэгшэ Бата-Жаргал Дармаев болоно. Эндэмнай юун бии? Аллея боевой и трудовой славы гээд Баянголой бултан хүбүүдэй, тиигээд тэрэмнай 2017 ондо Карл Марксай нэрэмжэтэ колхозой 90 жэл болоходонь бидэ тиимэ юумэ хээ гэжэ нютагай хүбүүдтэ хадаа дуудажа, урижа хэлэхэдэмнай, тиигээд хуу булталаа ерэжэ хамһалсажа, тиимэ юумэ хэгдээн байгаа. Тиигээд мүнөө гээд лэ хэды жэл боложо, оройдоо баабайгаа тиимэ юугыень, портредынь табижа, тиигээд лэ тиимэ юумэ хэгдээ. Мүнгэнэй призүүдтэй байгаа. Тиигээд эндэмнай ехэ ерэжэ хадаа хамһалсаа Арадай Хуралай депутат Светлана Владимировна Гармаева, тиигээд лэ минии нүхэдүүд, одноклассникууд, минии дүүнүүд, дүүнүүдэймни хадаа нүхэдүүд. Тиигээд хуу бултадаа ерэжэ нэгэ юу, яагаа хүргээ, помощь гэхэ юм. Тиимэ. Туһалжа. Туһалжа хамһалсаа гээд лэ. Мүнгөөршье, призээршье. Тиигээд лэ энэ олон хадаа хүбүүшье баярлуулаад лэ, тиигээд лэ һургуулиин гээд призүүдшье юун гээд магтаад лэ, тиигээд саашань энэнэй тэрэ хэлэ бэшэһэн хадаа хүдэлмэринүүдынь юун гээд ном болгоод гаргахаб. Бата-Жаргал Дармаевай эсэгэ Бубэнэй Хуриганович Ленинэй ба Ажалай Улаан Тугай орденуудтай, Оросой Холбоото Уласай габьяата механизатор, Буряад Уласай хүндэтэ эрхэтэн байһан. Һаяхан үри һадаһадань Баянгол тосхонойнгоо алдар солын аллейда эсэгынгээ хүндэлэлдэ барельеф тодхогдоһон байна. Тиигээд энэ хүмнай ехэ эндэ ажал хэһэн байна. Өөрынгөө нютагаа түлөө оролдожо, урид совет гүрэндэ байхада талха таряа һуулгажа, газар хахалжа, комбайнёроор хүдэлдэг байгаа. Тиигээд, ну, манай нютагай бэрхэшүүлэй нэгэ хүн гэжэ хэлэхэдэ болоно. Тиигээд лэ энэ манай табан Герой соцтруда манай Баянголдо байна. Тэдэнэр хамта юһэн ордена Ленина хүн зон энэ барельефдэ хуу нээгдэһэн байна. Тэдэндэ зорюулһан энэ барельефтэ иимэ самбар нээжэ нээбэбди. Бубэнэй Хуригановичай зээ хүбүүн Баатар Эрдынеев, Баргууд гэжэ дуудалгын нэрэтэй, сэрэгэй тусхай хэрэг ябуулгануудта хабаадаха үедөө наһа бараа. Хуралдаанай пленарна зүблөөн дээрэ Баатарай басагад Туяна, Арьяна хоёр үбгэн абынгаа габьяата ажал хүдэлмэри тухай элидхэл хэһэн байна. 30 басагадай мэдээсэл бултанда һайшаагдаа. Тэдэ элидхэл соогоо үбгэн абынгаа ажалай намтар тухай хэлэхэдээ, сонинуудай олон тоото материалнуудые хэрэглэһэн байна. Тэдэнэр эгээл хүлеэгдээгүй зүйл гэһэн шэглэлдэ түрүүлээ. Оросой Холбоото Уласай эрхим комбайнернуудай тоодо ородог Бубнай Хуригановичые 1970 ондо Красноярскын комбайн бүтээдэг заводто уриһан байна. Тэндэ тэрэ үеын шэнэ түхэлэй «Сибиряк» комбайнуудые бүтээжэ гаргахаар бэлдэжэ байгаа. Тиин заводой хүтэлбэри уласай түрүү комбайнернуудта сэхэ хандажа, һанамжануудынь асууһан юм. Бубнай Хуриганович ахамад конструкторай таһагай ажалда сэхэ хабаадаһан. Энэнь тэрэнэй мартагдашагүй аяншалга болоһон гээшэ. Түрүү комбайнер 6 һара тэндэ байгаа. Удаань манай уласта эльгээгдэһэн түрүүшын комбайн туршаха хүндэдэ хүртэһэн юм. Олон талаараа бэлигтэй хүн байһан Бубнай Хуриганович нютагтаа машинаар хони хайшалха арга тон түрүүн шудалһан юм. Хони хайшалдаг түрүүшын агрегат табижа, ашаглалгада тушаагаад, хангалгын талаар ажалшадые болон нооһо хайшалагшадые һургаһан байна. Ажахыда дээдэ ба дунда техническэ болбосоролтой, инженернэ-техническэ ажалшадай бишье һаань, эхин һургуулиин оройдоол дүрбэн класс дүүргэһэн Бубнай Хуригановичта энэ харюусалгатай хэрэг даалгагдаһан байгаа. Здесь у нас прошёл круглый стол с привлечением, с участием Министерства сельского хозяйства Республики Бурятия о перспективах дальнейшего развития сельского хозяйства, проблемах, и чтобы люди узнали возможности участия вот в формировании вот фермерских хозяйств, какие субсидии получают, какая помощь оказывается государством. Приехали фермеры из разных других районов, привезли свою продукцию, показали, рассказали людям, как у них всё это можно организовать здесь, на месте. Вот это практическое значение вот наибольшее имело. Дүхэриг шэрээгэй үедэ Баргажанай аймагай хүдөө ажахы хүгжөөлгэдэ хабаатай шухала асуудалнууд хэлсэгдээ. Нютагай ажаһуугшад мүнөөдэр һанааень зобоодог олон асуудалнуудые табиба. Ивалгын аймагһаа айлшад хүдөө ажахын ажалай дүй дүршэлөөрөө хубаалдаа. Хүдөө ажахын яаманай түлөөлэгшэд Баргажанай аймаг программануудые бэелүүлгэдэ хабааданагүй гэжэ тэмдэглэбэ. Тиин аймагай хүдөө ажахын таһагай ажал тухай асуудалнууд гараба. Практической части провёл анкетирование по результатам. Энэ үдэр Дармаевтанай гэр бүлэ нютагайнгаа залуушье, хүгшэншье зониие нэгэдүүлжэ, Хүнтэн баатарнуудай дурасхаалые, агууехэ элинсэг хулинсагуудаа хүндэлэн ёһолоо. Сагшань энэ колхозоймнай ажал олон юм ааб даа, гансахан хадаа таряа таряан бэшэ, тиигээд лэ юун, үхэр малдай ябаһан хүнүүд тухай болохо. Тиигээд эндэмнай юун гээд, дайнда ябаһан хүнүүд тухай тиигэжэ хэлэхэ ёһотойбди. Сагшань юунүүд байна, юун гээд, эрдэмтэй хүнүүд һургуулида. Юун гээд лэ доктор наук гэжэ хэлэнэбди, кандидат наук гэжэ хэлэнэбди. Тэрэ хүнүүдэй тухай, тиигээд лэ манай юун гээд ехэ суутай хүнүүд, тэндэмнай гүүрэн соо мэдэгдэһэн хүнүүд бии. Тэдэн тухай ехэ юун болохо, тиигээд хуу тиимэ номууд гаргажа байха ёһотой. Мүнөө иигээд докладууд уншаад, зугаалаад, хэлээд гээд лэ гараад ябаха бэшэ. Сагшань тэдэнэй түүхэ сурлахын түлөө номууд болгохо ёһотойбди. Тиимэ лэ даа, юугээр бэе тамирай. Урилдааша, барилдааша. Тиимэ хадаа бэрхэ, бэрхэ хадаа, шанга, шанга хадаа, хадаа эрдэмтэй юутэй хүбүүдэй тухай, басагадаа тухай. Эндэмнай одоо ехэ олон хүнүүд тиимэ, эндэ бюджетный сферада хүдэлһэн хүнүүднай бии олон. Тиигээд тэдэнээ иигээд хуу ном болгожо, энэмнай нэгэ жэлэй хүдэлмэри бэшэ, энэмнай удаан жэлэй хүдэлмэри боложо гэжэ бидэ. Эндэ гээд лэ мүнөө юу харуулжа үгөөбди даа, и хайшан гээд хэхэб гэжэ. Тус хэмжээ ябуулгые үүсхэһэн, эмхидхэһэн Батажаргал Дармаевай тэмдэглэһээр, энэ хадаа ехэ хэрэгэй оройдоол эхиниинь болоно. Юуб гэхэдэ, Баргажанай голһоо ганса суутай таряашад, механизаторнууд бэшэ, мүн олон зүжэгшэдшье, тамиршадшье олон гараһан юм. Тиимэһээ эндэ үшөө олон хуралдаанууд, уулзалганууд болохо байха. Эмхидхэгшэд хуралдаанда хабаадагшадые дэмжэжэ, бэлэгүүдые барюулһан хүдөө ажахын болон соёлой яамануудта баяр хүргэнэ. Тиихэдэ «Баргузинская правда» сониной редактор Валентина Козулинада ба Галимовтанай гэр бүлэдэ туһа хүргэһэнэйнь түлөө баһал баярые хүргэнэ. Арадайнгаа соёл, заншал сахиха, хүгжөөхэ хэрэгтэ эдэ эбээн тэдхэгшэд ехэхэн хубитаяа оруулаа гэжэ тэмдэглэхэ шухала. Какая бы заря ни зрела над страной, какие бы цвета знамёна ни носили, я кланяюсь рукам, познавшим труд земной, я кланяюсь рукам, взрастившим хлеб России. Спасибо за внимание. Энэ үдэр Хүнтэн дайдаар ехэ саһан орожо, ерэхэ жэлэй үрэжэлтэй байхые тэмдэглэбэ.